Hai. Halo bro. Kamu deko siang tadi kadang celiang makin lama lah makin litak je yang nampak den. Ado bantu-bantu ang bosan di kampung ka ado nampak di den. Kalau yang muat den ajang. Payang ka Jepang jo den, payang ka Filipina jo den. Kini ya di Thailand tu banyak musim kini mah. Kalau niwang pai mah asa dia nongkos. Ada najang ka maka pai. Daripada ang mode-mode kos pikirlah dang tu ngeceng kang mah. Untuk menghibur diri ku mah, biar tak jual sawah mak lu orang. Nggak masalah doh. Besok pulang dari rantau tu mah, pai main-main tu kadang-kadang pengalaman banyak dapat dah wak. Jadi banyak pengalaman dapat dah kan. Ang pulang dari Thailand, orang calik orang, oi babayunya pulang dari Thailand tak tahu orang kang jual sawah dan mak tu doh. Menjali yang feel lu kan. Lalu tu dipikirin doh. Calik den dah doh kainnya berasih tarui. Kalau jando-jando mendakik jo den. Neng gadi-gadi pun model tu loh, tapi dia tak paham je neng gadi-gadi ko doh. Masalah jando semua je gadi ni. Dem bukan lah selang lu. Dia kepala gulu mah, panik je liang mah. Hey! Satu pulau talalai. Oh tala semoga dan ke langit tinggilah manjulang. Basayo namonyo tabang urang mandanga alat tajangang. Oh tala semoga dan ke langit tinggilah manjulang. Basayo namonyo tabang urang mandanga alat tajangang. Hey! Santiang ko disabui lebih inyo dari urang. Tiap mini tiok dah tiap inyo nanya kapata bang. Tapi kau dicalian dah berasa dari Padang. Kapai jalan kaki ka pulang jo beca barang. Hey, oh tala semoga dan ke langit tinggilah manjulang. Basayo namonyo tabang urang mandanga ala kacangang. Hey, oh tala semoga dan ke langit tinggilah manjulang. Basayo namonyo tabang urang mandanga ala kacangang. Uya! Kena otak yuang. Haha, ang raw ta sa dollar. Kadang ni pikir-pikir mah, utama kan baik no. Ang wasaliam kerajaan pakai sawah, pakai ladang. Awak tahu orang pulang dari Jepang. Kaki yang si tak berhasil lang no. Ciri-ciri kan ya. Awak tahu orang, sebentar orang mah pakai serap panjang, pakai serap pendeknya. Awak tahu orang. Hei, panjang yang di koma. Bapikir ang di mai duit kecang go sembarang orang lah otak. Demo kan lah sedang lu. Dia kepala gulu mah, panik seliang mah. Hei. Beginilah begitulah baikolah bagana. Janji hari Minggu lah sanayan lah karaba. Hong Kong lah ke Jepang, Thailand yo Filipina. Inyo pulang balik katonyo tiyo sabanta. Oi, oh tala semoga dan ke langit tinggilah manjulang. Basayo namonyo tabang urang mandanga ala kacangang. Oh tala semoga dan ke langit tinggilah manjulang. Basayo namonyo tabang urang mandanga ala kacangang. Hei! Ha! Lamboy! Uya! Hai! Ba. Bilok pergi gua.